Taith Merched y Wawr a Lerpwl. Y Cymry dylanwadol gan Margaret Roberts, Cangen Meilog, Rhangbarth Môn. Prif bwrpas ein ymweliad â Lerpwl oedd cael ymweld â safleoedd oedd wedi cael eu datblygu, y Cymry oedd yn gysylltiedig â hwy, a chael eu hanes o dan arweiniad Gary Wyn. Rwyf wedi dewis rhai o Gymru blaengar y ddinas, a nifer a fu'n allweddol yn hyfiant y ddinas i fod yn borthladd prysur, yn ail i Lundain yn ei ddydd o ran prysurdeb. O flaen adeilad y Leifr, mae cerflun o Sir Alfred Lewis Jones, un o bentref Llanedi, Sir Gaerfyrddin. Cafodd swydd fel gwas cabin ar un o longau Eldyr Dempster. Ymhen 10 mlynedd ar hugain, ef oedd perchennog y cwmni, un o gwmnïau masnach mwyaf y byd. Rhwng 1880 ac 1890, daeth y llongau ager i reoli masnach y moroedd, a gwelodd ei gyfle i fuddsoddi'n helaeth yn y peirianwaith newydd. Rhyw ganllath o'r cerflun mae cofeb y Mimosa, a hwyliodd o Prince's Dock i Batagonia yn 1865, taith o 5 wythnos. 15 mlynedd yn ddiweddarach, roedd llongau ager yn cymryd 8 niwrnod i gyflawni'r daith. Cafodd Sir Alfred y ffug enw Banana Jones, gan ei fod wedi dod ar fanana yn ffrwyth poblogaidd i'r wlad. Yn 1901, daeth â llongau llawn bananas i Brydain, a'i cludo mewn tryciau Aberfau i'w rhannu o gwmpas strydoedd Lerpwl. Sefydlodd y Tropical School of Medicine yn 1898 sydd, hyd heddiw'n, arloesi mewn afiechydon trofannol. Yn filiwnydd lawer gwaith drosodd, gadawodd swm sylweddol o'i arian yn ei ewyllys i achosion da, a chafodd pob gweithiwr dysteb. Cymeroedd 20 mlynedd i gael trefn ar ei ddymuniad olaf. I ni yn y gogledd, mae enw siop T.J. Hughes yn enwog, ond dechreuodd y busnes pan symudodd ei rieni o Gorwen i Benbedw i ddechrau busnes dillad llwyddiannus. Merch o Bencader oedd ei fam, a bu'n allweddol yn llwyddiant ei mab. Ei chyfoeth, daliodd i fyw mewn tŷ teras yn Spelo Lane, Lerpwl. Yn 1912, agorodd T.J. Hughes siop fechan yn London Road, ac yn fuan iawn datblygodd yn siop adrannol, department store. Erbyn 1930, roedd yn cyflogi 400 o weithwyr, a oedd yn cael eu parchu. Yn y siop yma, cafwyd y grisiau symudol cyntaf. Yn 42 mlwydd oed, cwta flwyddyn ar ôl i'w fam farw, aeth ar long hwylio i Belfast. Credir iddo saethu ei hun a disgyn i'r môr, ond ni chafwyd hyd i'w gorff. Mae'n debyg fod ei fam yn rhan anatod o'r busnes, a bu colled fawr iddo ar ei hôl. Yn 16 Stryd Faulkner, roedd cartref Eliezer Pyw a'i wraig Mary, un o'r milisiaid o ardal Llanidloes. Hannau Eliezer o ddinas Mawddwy, a symudodd i weithio ym Mhorthlar Lerpwl yn 20 oed. Erbyn 1845, roedd yn berchen ar gwmni masnachu cotwm llwyddiannus iawn. O'i cartref, bu'r 2 hybu elusennau yn Lerpwl a Chymru. Roedd yn un o lywodraethwyr cyntaf Prifysgol Aberystwyth yn 1872, a chyfrannodd yn sylweddol tuag at adeiladu'r coleg ger y Llu.
Bu'n weithgar iawn mewn 3 o gapeli Gymraeg Lerpwl oedd yn agos i'w gartref. Mae Capel Chatham Street yn dal i sefyll ac yn rhan o Brifysgol Lerpwl bellach. Bu'r ddau fod yn allweddol yn creu sylfaen ariannol i'r Eglwys Bresbyteraidd yng Nghymru a gadawodd ei gartref ar gyfer defnydd y genhadaeth dramor, ac yno fu'r pencadlys tan 1969 pan symudwyd i Gaerdydd. Bu amryw o Gymru yn flaengar iawn yn adeiladu a datblygu rhannau sylweddol o'r ddinas. Yn ei plith roedd David Hughes Wilfa, mab tŷ capel yng Nghemais Ynys Môn, a ddaeth i Lerpwl fel sair coed. O fewn dim roedd yn gweithio iddo'i hun ac yn codi tai ar dir gwag rhwng y dociau a Stanley Road. Rhoddodd enwi ferched ar y strydoedd. Bu un ferch briodi parch John Williams Bryn Siencyn yn Plas yr Wilfa Cemais a adeiladwyd gan ei thad yn dŷ haf. Anfonodd 50 o weithwyr i adeiladu neuadd bentref yng Nghemais a gwblhawyd ymhen 6 mis. Daeth Richard Owens o Plas Bella, y ffôr Pwllheli, yn un o benseiri pwysicaf dinas Lerpwl a Gogledd Cymru. Symudodd i Lerpwl yn 20 oed a gwnaeth gwrs mewn peirianneg a phensarniaeth. Ac erbyn 1862 roedd yn bensaer hunan gyflogedig. Rhwng 1862 ac 1892 cynllunio 250 o gapeli Cymru. Bydd o gynllunio 10,000 o dai yn y ddinas, gan gynnwys y Welsh Streets, lle mae 9 Madryn Street, sef cartref genedigol Ringo Starr, aelod o'r Beatles. Bu cyfraniad diwylliannol hefyd yn y ddinas trwy wasg y Brython a sefydlwyd yn Stanley Road, Bwtl, yn 1896 gan Hugh Evans o Langwm. Cyhoeddwyd ac argraffwyd dros 300 o gyfrolau a llyfrau trwy lafur y teulu. Pan gaiwyd y busnes yn 1977, gwerthwyd yr hawlfraint i wasg Gomer Llandysul. Oddi ar Dale Street gwelir stryd fer o'r enw Hackins Hay. Yma bu siop yn gwerthu llyfrau, cyfnodolion a llenyddiaeth Gymraeg, sef hen siop y Brython, nawr yn dafarn The Denbigh Castle. Yma yn ystod 50au 20fed ganrif, pan oedd y siop yng ngofal Meibion Hugh Evans, y gwelwyd prysurdeb mwyaf ymysg Cymru Lerpwl. Gŵr arall a gyfrannodd yn heleth i greu y diwylliant Cymreig oedd Gwilym Hiraethog, sef William Rhys o Lan Sanan. Daeth yn weinidog i Great Crossall Street yn 1843. Cyfrannodd yn heleth i grefydd ac i farddoniaeth, ac fe'i cofir am sefydlu newyddiaduraeth Gymraeg fodern. Yn 1843, sefydlodd bapur newydd Yr Amserau, a oedd yn cael ei gyhoeddi bob pythefnos o dan ei olygyddiaeth ef. Erbyn 1848 roedd y papur yn wythnosolyn, ac yn 1859 fe'i unwyd â Baner Cymru i ffurfio Baner ac Amserau Cymru. Yn 1884, cynhaliwyd y gyntaf o 2 eisteddfod genedlaethol yn Lerpwl, a thestun yr awdl oedd Gwilym Hiraethog. Arwydd o barch iddo am ei holl gyfraniad i'w wlad a iaith. Y bardd a enillodd y gadair oedd Dyfed, sef Evan Rhys Aberdâr. Yn 47 Everton Road, trigau John Thomas o Glan Rhyd, Llanbedr Pont Steffan. Wedi gweithio mewn siop ddillad yn Lerpwl, dechreuodd werthu lluniau o enwogion Lloegr, a gwelodd nad oedd Cymru eto wedi chofnodi mewn ffotograffiaeth.
Dechreuodd werthu ei luniau o'i gartref a elwyd yn Cambrian Gallery. Bu'n tynnu lluniau o weinidogion a blaenoriaid ac mae amryw o'r lluniau i'w gweld mewn capeli hyd heddiw. Bu'n gynhyrchiol iawn a chyn iddo farw yn 1915, gwerthodd etholiad o 2,000 o negyddion platiau yn rhad i O.M. Edwards. Bellach, maent yn y Llyfrgell Genedlaethol i'w gweld fel cofnod bwysig o hanes Cymru.